Дьааҥы улууһугар үөрэҕирии хайысхатын сайыннарыыга уонна үөрэнэр, үлэлиир условияны тупсарыыга элбэх үлэ ыытыллар. Кэнники сылларга Баатаҕай, Верхоянскай, Боруулаах оскуолалара саҥа таас дьиэлэргэ киирэн, сөптөөх условия тэрилиннэ. Маны таһынан хас даҕаны нэһилиэккэ оскуола-саадтар, уһуйааннар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Бу күннэргэ улууска үөрэх сайдыытыгар туһуламмыт улахан семинар буолла. Альбина Павлова кэпсиир. Михаил Новгородов аатынан Верхоянскай орто оскуолата үөрэхтээһин методикатыгар саҥа ньымалары киллэриигэ экспериментальнай площадка быһыытынан республикаҕа киэҥник биллэр. Онон Уһук Хоту сири үөрэҕин кыһалара саҥа үйэҕэ саҥа хайысхалары олоххо киллэрэллэригэр тирэх баар. Арктика инники сайдыытыгар улахан толкуйдар уонна улахан болҕомтолоох сыһыан баар буолла. Саха Республикатын правительствотын уурааҕынан 2020 сылга дылы Арктика зонатыгар сытар хоту улуустар сайдыыларын программата улахан дьүүлгэ туран улахан документ тахсан турар. Регионнар икки ардыларынааҕы семинар Тымныы оройо производственнай кооператив Харысхал оҕону чэбдигирдэр кииниттэн саҕаланан Верхоянскай орто оскуолатыгар түмүктэннэ. Икки күн устата аһаҕас уруоктар, төгүрүк остуоллар бэрт сэргэхтик ыытылыннылар. Биһи улууспутугар Чурапчыга агрокластер диэн тэриллибитэ. Социально-экономическай сайдыытыгар ити үрдээх туһалаах дии санаатыбыт. Онтон буолна билигин дьэ образовательный кластеры хаҕалаатыбыт. Онно бу биһиги Игорь Васильевичтин көрө-истэ билэ кэллибит. Уонна буолна ханаабытыгар образовательный кластер бу образование открытая система диэҥҥэ үрдээх туһалаах уонна барыта сайдыы биир эрэ оскуолаҕа барыахтаах диэн буотах, холобура, атын оскуолалар бары кыттыһан ким ханнык услуганы биэрэрин ону этэннэр образовательный кластерга киирэн үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Түмүккэ Москваттан кэлбит аан дойду таһымнаах учуонайдар хоту сир үөрэҕин кыһаларыгар кластернай үөрэхтээһин практическай хайысхата дириҥник үөрэтиллэрин биһирээтилэр. Салгыы науканы итиэннэ практиканы бииргэ дьүөрэлээн үлэлииргэ бэлэмнэрин биллэрдилэр. Уола бэйэбэр либер икки төгүллээх Россия призера турар. Быйыл баар Бафеска баран иккис тугун ылын күрэхтэһэн үһүс миэстэ буолла. Бу кини бэйэтэ була биологик конструктор диэн аттынар. А так бу конструктортан бу робот оҥорон турабыт. Андроидна диэн көрүҥҥэ күрэхтэһэн онно танцы роботов диэн онно үҥкүүлүүллэр үс мүнүүтэ иһигэр. Онно икки заданиелаах биир уола бэйэм күрэхтэһиини оҥорон үҥкүүнү оҥорон аалаан иккиһигэ булан то миэстэтигэр оҥоруохтаах онно үҥкүүлүүллэр. Альбина Павлова, Саха телевидениете.